Öfken kime gün doğdu? Şunu bil ki sen artık benim oğlumsun. Gayrı cihan eski cihan değildir evlat. Korkakların yapacağı tek şey beladan uzak diyarlara göç etmektir. Lakin bizim bu topraklardan gayrı yurdumuz yoktur. Yüzlerce çadırda binlerce insan ağzımızdan çıkacak tek bir söze bakarlar. Onları yaşatmak boynumuzun borcudur. İki obanın iyiliği için Ertuğrul'a dikkat edesin. Nereye gittiği, ne yaptığı belli değildir. Şüphesiz ki o büyük bir yiğit. Lakin bir gün tökezlerse hepimiz altında kalırız. Sefer düştü Gürcistan'a, bizim ile gelen gelsin. Mert gelsin, Mert gelmesin. Mert gelsin, Mert gelmesin. Mert gelsin, Mert gelmesin. Doğan Alp'in. Kazanız mübarek olsun demeye geldim. Obamıza zafer ve şeref getirdiniz. Eyvallah. Beyimiz ne emrettiyse elimizden geldiği kadar bunu yapmaya çalıştık. Hepsi bu. Yiğitliğiniz, nökerliğiniz bundan çok daha fazlasıdır Doğan Alp. Sizler bizim gururumuzsunuz. Allah size daha nice zaferler nasip etsin. Eyvallah. Müsaadenle. Aşık olan maşukuna yanmaz mı? Maşuk dile geldiyse hele. Aslan gayrı yatağında uyur mu? Ya abi gidin başımdan. Biz gittik diyelim kardeşim. Ha kardeş, diyelim ki gittik. Nereye gideceksek gayrı. İçindeki ateş sönecek mi kardeş? Eyvallah. Gelişi körük gibi, gidişi kömür gibi yalaza kavurur. Şöyle. Kardeş, hele şükür dile geldi. Dile geldi hele şükür. Kardeş, çamaşırlar tam olmuştur. Hele bir de yemeği yapasın, biz içerideyiz. Çok şükür kardeş. Çok şükür. Destur var mıdır beyim? Gel. Saadettin Köpek size bir mektup gönderdi beyim.